بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. ТӀоцебе баркула гьаб рузман къо, кӀиабизе баркула тӀаде бачӀараб гьаб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда жаниб гьавураб РабигӀул-аввал моцӀ. Цинги Аллагьас баракат бугеб букӀагиха нилъее. Нилъецаги цинги гьелъул адаб течӀого, адабалда, хӀурматалда гьев тӀобитӀизе Аллагьас нилъееги тавфикъ кьегиха. Дуцайила лъабго жо хӀакъир гьабугейила. ХӀакъир гьабугейила абулеб жо кколаха, дуда гъоб гьитӀинаб жолъун бихьуге, кӀвар гьабичӀого тоге, тӀаса-масаго биччагейила абулеб жо. ТӀоцебесеб дуда кинаб букӀаниги лъикӀа гӀамал хӀакъираблъун бихьугейила. Цинги гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа, гьебмехалъ цӀикӀкӀун кири щолеб букӀа, дагьаб кири щолеб букӀа, паразаяб букӀа, суннатаб букӀа, кинаб букӀаниги лъикӀа гӀамал дуца хӀакъир гьабугейила. Дуда гьитӀинаб жолъун бихьугейила. Внимание кьечӀого, кӀвар кьечӀого, гьаб гьабичӀониги гӀолил абун гьадинан биччабихъан тогейила дуца. Щай абунани, Аллагьасила жиндир разилъи бахчун балъго гьабун бугила лъикӀал гӀамалазда жаниб. Кинаб лъикӀа гӀамалалдалъун жив разилъилевали Аллагьас лъазе гьукъун бугила. Лъазе гьукъиялъе гӀиллаги бугила, нилъеца жиндир лагъзадерица цӀакъ бахъизе, Аллагь кинаб гӀамалалъундай разилъила абун лъайчӀого, кинабниги лъикӀаб гӀамалалде нилъер хьул лъезе букӀине. Гьале гьаб лъикӀа гӀамалалдалъун Аллагь разилъулев ватани щиб гьабила абун, борчӀизе течӀого бажарухъе, хӀалкӀовухъе, лъикӀаб гӀамал гьабизе нилъ лъугьине, нилъеда гурхӀун гьабураб жо бугила Аллагьас гьаб. Гьедингойилаха, дуца хӀакъир гьабугейила мунагь, квеша гӀамал. Ай дуца кӀвар гьабичӀого, гьаб гьитӀина мунагь бугин, цинги гьаб гьабуни щиб абун кӀвар гьабичӀого тогейила дуца гьеб. Цинги, щай абунани, Аллагьас жиндирго ццин бахъин балъго гьабун бугила, бахчун бугила квешал гӀамалазда жаниб. Нилъеца кӀвар кьечӀого тараб, гьабали гьабуни щиб абун, кӀвар кьечӀого тарабгӀан мунагьалда, квеша гӀамалалда жаниб батизе рес бугила, Аллагьасул ццин бахъин бахчун. Гъобги добго хӀалалъ Аллагьас нилъеда гурхӀун, нилъеда цӀоблъун, нилъее лъикӀлъи бокьун бахчараб жойила доб, цинги бажарухъе, кӀовухъе, нилъ квешал гӀамалаздаса, мунагьаздаса рикӀкӀалъизе рукӀине, гьале гьалда жаниб Аллагьасул ццин бахъи батани щиб гьабили абун хӀинкъун нахъе къазе рукӀине. Цинги гьелъ абула, гьитӀина мунагь гьитӀинаблъун бихьанани, доб гьитӀинаб мунагь букӀунарила, долъул кӀудияб мунагь лъугьунила доб. Мунагь гьитӀинаб букӀаниги, дуда бихьила доб мунагь дуца жиндие гьабулеб Аллагьасул кӀодолъи. Бусурманчиясда кигӀан гьитӀинаб бугониги мунагь кӀодолъун бихьизе кколила. Элъ гьитӀинаб мунагь гьитӀинаблъун букӀунила, дуда доб кӀодолъун бихьанани. Амма гьитӀинаблъун бихьанани, гъоб гьитӀинаб букӀунарила, кӀудияб мунагь лъугьунила. Гьединго кӀудияб мунагьги кӀудияб мунагьлъун букӀунарила, чурулила тавба гьабунани. Чурунгицин толарила, унго-унго насухӀияб бацӀцӀадаб тавба гьабунани Аллагьас гъолда бащадаб гӀибадат хъвалила гъос. Мунагьалда бащадаб гӀибадат, тӀагӀат, лъикӀаб гӀамал хъвалила гъос. Гьеб бугила Аллагьасул вализаби бищун кутакалда гьезул ракӀ унтулеб, цинги гьел нечолеб, гьез дарман къотӀун гьезул къо бухӀулеб жо бугила гьеб. Жодохъа ккараб мунагь Аллагьас гӀибадаталде сверизабун батараб мехалъ. Аллагьас кьа нечон. Гьединго дуца хӀакъир гьавугейила гӀадан. Щай абунани, Аллагьас жиндир вализаби балъго гьарун ругила гӀадамазда жани. Именно дуца хӀакъир гьавулев чи Аллагьасул вали ватизе бегьулила. КигӀан квешавилан дуда гъов кканиги. Ай хӀакъир гьавугила абулеб жо дуда, дудасаги гӀодовегӀанлъун вихьуги гъов, дудасаги квешавлъун вихьуги гъов. Дуца гъов махсароде ккоге, инжит гьавуге, рагӀи рехуге, мукъсанго вихьуге дуда гъов. Цинги гьебги бугилаха Аллагьас нилъеда гурхӀун, цинги нилъеца цоясул гьав лъикӀав чи вуго абун уважение гьабун, гьав квешав чи вуго абун инжит гьавун гьабичӀого букӀине, нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀине Аллагьас цин гьабураб жо бугила гьебги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муъмину ман сарратгьу хӀасанатугьу». Унго-унгояв муъминчи гьев ккола жинца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ, гӀибадаталъ жив вохизавулев, «ва саатгьу сайиатугьу», жиндихъа ккараб мунагьалъ, гӀасилъиялъ жив пашман гьабулев, жиндие захӀматлъи гьабулев, жинда квеш букӀинабулев чи. Гьев чи кколила муъминчи. Ай, гьеб хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаца. Муъминчи, унго-унгояв муъминчи абула, жиндица гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ, тӀагӀаталъ, гӀибадаталъ жив вохизавулев, сундул рахъалъ? Мин хӀайсу мугӀамалатиллагьи тагӀала магӀагь. Цинги Аллагьас жиндихъа гьаб лъикӀаб гӀамал, гӀибадат лъугьинеги хъван, лъикӀаб гӀамал гьабизеги квербакъун, лъикӀаб гӀамал гьабизеги жив тӀамун, Аллагь жиндехун относиться гьавулев вугев лъикӀ куцги бихьун, Аллагьасе гьагъалъухъ шукруги гьабун вохизе лъарав чиясда абула муъминчийилан. Гьаб дица гьабураб лъикӀаб гӀамал буго абун чӀухӀарав гурев, Аллагьасде гъобги гӀунтӀизабун, Аллагьас квербакъун букӀичӀени дидахъа гьаб бажарулароан, Аллагьас дида лъураб цӀо буго гьаб, Аллагьасул нигӀмат буго гьаб, гьалъие дица шукру гьабизе ккола, гьалдалъун дун вохизе ккола абун вохарав чи. Гьедин гьеб рахъалъ, цинги гъол лъикӀаб гӀамалалъун чӀухӀун, гъодина жинца гӀадин лъикӀаб гӀамал гьабичӀев чи жинда гӀодовегӀанлъун вихьун, гъосдасаги жив лъикӀ вихьун, Цинги жиндего гъобги гӀунтӀизабун, жиндирго гьунар-бажарилъун бихьарав чи гурев, Аллагьасдасан доб бихьарав чи. Гьелъ вохизавурав чи ккола муъминчи. Гьединго жиндихъа ккараб квеша гӀамал, мунагь, гӀасилъи, гьалъив пашман гьавурав. Жинца гъоб Аллагьас хъвараб гурого лъугьунаро, Аллагьас дихъа хъван букӀун бугелъул щибха гьабила абун чӀарав гурев. Вагь, гьаб дун, БетӀергьан Аллагь, дун мукӀурав вуго, гьаб мунагь дихъа ккана, дир гӀайиб ккана, дида тӀаса лъугьа, дир нафсалъул инжитлъи буго гьаб, дун шайтӀаналъе, цинги шайтӀаналда нахъвилълъун ккана, тохлъун ккана, тӀаса лъугьа абун, Аллагьасеги мукӀурлъун, гӀайибги жинда тӀаде босун, жиндир рахъалъан гьагъаб ккун букӀиналъ пашманлъарав чи. Цинги Аллагьас дун гьадинав вукӀине хъван вугеб мехалъ, дида щиб гӀайиб бугин абулев гурев, жиндиго гъоб гӀайиб гӀунтӀизабулев. Аллагьасде рехулареб гӀайиб. Гьанже хӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее кьей, цинги эсул умматлъун нилъ гьари, цинги гьелдаса кӀудияб нигӀматги, гьелдаса кӀудияб рохелги батиларо. Гъоб нигӀмат нилъеда бицен абун буго Къуръаналъ. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. Аллагьас дуе кьураб нигӀмат дуца бице. Гъоб нигӀматалдалъун рохел загьир гьабейин абун буго нилъеда Аллагьас. Аллагьас нилъее гъоб нигӀмат кьун букӀин дуца, гъолдалъун мун вохун вукӀин, дуца бихьизабе гӀадамазда, рагӀизабе гӀадамазда, загьир гьабе гъоб. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم. قل, дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, بفضل الله وبرحمته, Аллагьасул цӀобалдалъун, Аллагьасул рахӀматалдалъун, فبذلك فليفرحوا, гьеле гьелдалъун рохе нуж. Гьедин рохел загьир гьабе нужеца. Цинги Аллагьас цоги аяталда абулеб бугеб: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дица мун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламалъего, кинабниги ракьалда бугебщинаб жоялъе, бусурманасе, капурасе, жиназе, инсазе, зобалазе, ракьазе, рухӀ бугелъе, гьечӀелъе, гӀаламалъего рахӀматлъун витӀун вуго. Цинги гъоб Аллагьас тӀоцебе жинцаго бихьизабуна, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавун, долдалъун рохел загьир гьабун, долде нилъ ахӀана Аллагьас жинцаго. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله, тӀоцебе дица, Аллагьас, وملائكته, хадуб дир малаикзабаца, يصلون عليه, гьев аварагасе салават битӀула. Гьев аварагасе салават битӀи щиб? Гьев кӀодо гьавула. Гьесда цӀоб лъола. Гьесда гурхӀула. Цинги, يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, гьале дицаги кӀодо гьавулев, дир малаикзабацаги кӀодо гьавулев, صلوا عليه, нужецаги кӀодо гьаве гьев. Нужецаги салават битӀе гьесде. وسلموا, саламги битӀе, саламги кье, تسليما. Цинги Аллагьас тӀоцебе жинцаго бихьизабулев вуго кӀодо гьави. Цинги аварагасда гьикъараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, итни къоялъул кӀалалдасан, а понедельник, итни къо щай нилъеца кӀал кколеб? А щиб къойилан кколеб бугеб гьаб? Абидал аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هذا يوم ولدت وأرسلت وأنزلت. Гьаб буго дун гьавураб къо. Гьеб буго дихъе авараглъи кьураб къо. Гьеб буго дихъе Къуръан, вахӀю рещтӀараб къо. Гьеб жо кӀудияб нигӀмат буго гьеб. Дун гьави нужее кӀудияб нигӀмат буго гьеб. Дун авараглъун витӀи кӀудияб нигӀмат буго гьеб. Дихъе вахӀю, Къуръан рещтӀин, гьеб жо кӀудияб нигӀмат буго гьеб. Гьеб нигӀматалъе шукру гьабун, гьелдалъун рохел загьир гьабун, кколеб буго нилъеца гьаб итни къо. Гьале жинцаго жуго кӀодо гьавуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинцаго рохел загьир гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мавлид бидгӀа рагӀула гури. БукӀунаха. Мавлид бидгӀа букӀинарищха? Цинги аварагги вокьуларев. Я вихьизе, я рагӀизе, я бицине. Цинги нафсалъе лагълъи гьабулев чиясе мавлид цинги бидгӀа букӀуна. إنك لعلى خلق عظيم. Мун, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда тӀадегӀанал, кутакалда реццарал, кутакалда берцинал лъикӀал тӀабигӀатазда вуго мун. Аллагьас гьадин вецциялдаса кӀудияб жо щиб букӀунеб цоги? Цинги гьединлъидал Аллагьас бачӀараблъун бугеб моцӀги нилъее баракат бугеб букӀайги. Гьанже гьаб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца кӀодо гьавизе тӀадаб буго. Нилъее авараг вокьизе тӀадаб буго. Аварагасда нахърилълъине нилъеда тӀадаб буго. Аварагасе мутӀигӀлъизе нилъеда тӀадаб буго. Цинги гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру нилъеда лъазе ккола. Нилъер хъизан-лъималаздаги лъазе ккола, нилъедаги лъазе ккола. Авараг гьавураб замана, бакӀ. Цинги авараг хвараб замана, бакӀ. Гъос бараб гӀумру. Авараглъи кьураб замана, бакӀ. Цинги авараглъи кьун хадуб кигӀан заман бара, кигӀан Маккаялда бара, кигӀан Мадинаялда бара. Аварагасул умумул, аварагасул руччаби, нилъер муъминзабазул улбул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъимал, чан рукӀарал, чан сон бараб мехалъ хварал, кинав цеве гьавурал, кинав хадув гьавурал. Гьеб паразаяб как гӀадин, нилъеда лъазеги кколеб, нилъеца лъималазда малъизеги кколеб жо буго гьеб. ВукӀине бегьиларо бусурманчи, авараг гьавураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вохуларев. Вохи ракӀалъул течӀого, доб рохел загьир гьабуларев. Гьеб рохел жинца рокъоб загьир гьабичӀев, гьеб росулъ загьир гьабичӀев, гьеб жиндир авалалда загьир гьабичӀев бусурманчи вукӀине бегьиларо. Гьев чиясда бусурманчин кинан абилеб? Жиндие гӀоло гӀалам бижарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сталъунги вохуларев, гьевги вокьуларев, гьеб рохелги загьир гьабуларев, гьесулги бицунарев. Гьединлъидал рокъоб бице. Цониги сордоялъ, анкьида жаниб цо нухалъ цо рузман сордоялъ, рузман къоялъниги хъизан-лъималги данде гьарун, гӀодоги чӀун, рокъоб бице. Лъида лъалеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кидал гьавурав, кидал хварав, кив хварав, кив гьавурав, лъимал чан рукӀарал, щал-щал рукӀарал. Гьикъо бакъун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицен гьабе рокъоб. Мавлая салли ахӀе, аварагасе салават битӀе. Цинги гьеб буго кӀалзул шукру. Гьеб буго минимум дица абулеб жо. А хӀакъикъияб шукру щиб? Цо дагьаб гъоркь букӀараб хӀалалдаса нилъер хӀал лъикӀалдехун свере, хиси. Диналда, шаргӀалда, исламалда Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абухъе хьвадиз лъугьин, цониги квеша гӀамал тейи, цониги лъикӀа гӀамал гьаби, хасго аварагасул суннат цӀуни. Бищун кутакалда суннат цӀуни какилъ. Кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как балеб букӀараб лъазаби. Гьадинан квералги ккун хъетӀизе хъетӀун чӀечӀого, кин дов авараг какилъ чӀолев вукӀарав, кин кверал хьвагӀулев вукӀарав, гӀодов кин лъолев вукӀарав, тӀаде кин вахъунев вукӀарав, лъазаби. Цинги кванилъ, ратӀлилъ, вега-вахъиналъулъ, цинги какичуриялъулъ, рокъов жани къотӀиве вилълъиналъулъ, машгиталде жани къотӀиве, туалеталде жани къотӀиве, нилъер бытовой рукӀа-рахъиналда жаниб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьабулеб букӀараб. Гъодин лъазеги гьабун, бажарухъе гъолда гӀамал гьаби. Гьаб хирияб моцӀалъниги гъолда гӀамал гьаби. Цинги чан бугеб кӀуди-кӀудияб кири щолеб жо, нилъеца кӀвар гьабичӀого гьадинго биччан толеб, нилъеца гъоб вагӀзаялъул авалалда бицараб гӀадин. Цо чиясе Аллагьас кьунани 1000 сон гӀумру ду. Гьев чияс гьеб 1000 сон гӀумруялда жани гьабунани кьер-кьераб батӀи-батӀияб тӀагӀат-гӀибадат. Рес бугебщинаб, гьабизе рес бугебщинаб батӀи-батӀияб тӀагӀат-гӀибадат гьабунани. Гьабизе тӀадабниги, гьабизе дополнительныйниги бугебщинаб. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабухъе гьабичӀо ас. Аварагас гьабухъе гьабичӀо. Цойги чи аварагасда нахъги вилълъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къалъуда цеве кьижанани, аварагасул суннат бугелъул абун, гьав чиясул гьаб кьижи хирияб бугила гьадасул гьадаб 1000 соналъул гӀибадаталдаса. ГьедигӀан кутака жо буго аварагасда нахъвилълъин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кьижи, ахул мавт, хвалил бацин жинда абулеб жо буго кьижи. Бащдав хварав чиха. Цинги мунагьал гьарулев чиясе кьижиго маслахӀат бугил абула щай? Кьижан мунагь гӀайкилароха. Цинги гьеб кьижи аварагас нахъвилълъун гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хирияб буго гьаб 1000 соналъ аварагас нахъвилълъинчӀо гьабураб гӀибадаталдаса. Аллагьас тавфикъ кьегиха.